Nyob zoo, hnub no peb tuaj mus noj ntses, peb rov qab tuaj mus noj ntses nyob ntawm Nab Lawv no na. No rov qab mus puag pem hauv dej lawm, nej peb xub tas los peb tuaj nce lub pob zeb loj pem no na. Xub no peb rov qab tuaj mus seb puas laib ntses noj xwb, peb tuaj laib ntau kawg os. Xub no rov qab tuaj nqa hneev thiab nqa iav tuaj ploj thiab nqa moos tuaj thiab. Ob yawg Xiauj los thiab yawg Yij los nram Vias los coj lawv tuaj mus noj ntses pem Nab Lawv no. Ntwg xav noj ces sau ntawv kuv, kuv mam coj nej tuaj noj. Yog hais lus no. Koj tuaj mus dab tsi os yog? Tuaj mus tua ntses los yog? Seb koj tuaj mus dab tsi? Yog, yog pis npaij lawv nyob dav ua haus npias, peb pis npaij tuaj mus ncig tsoob ua si. Khoom ntau npaum no, peb tuaj mus ncig tsoob no. Peb tsis yog tuaj mus ncig roob, tuaj mus ncig tsoob no. Yuav tom caij nkoj los. Peb mam sib ntsib puag pem chaw nyob na. Pab yawg tab tom yuav mus. Yus koj tseem mus koj ntub tas yus. Nce tim no na. Ob tug noob no tsis tau caij nkoj dua. Ua yam li dab lab wb. Nkoj me zog. Pab yawg mus, tshuav peb, peb ces lawv qab. Nej mus peb ploj dej no tos, peb tua ntses no tos. Zaum zoo txhob nti. Mam mus tau. Npaj. Puas yog mus lawm peb ces caij tsov peb. Cov no peb muaj dub tuaj txog yam hmo ib thiab, peb muaj dub yam hmo ib lawm. Peb xyoos yog npas kheem kham nyob thaj hws ces cov no peb muaj dub tuaj txog yam hmo ib, tab sis mas hmo ib peb ceeb, hmo no peb tsis ceeb os. Tus yawg tub no thauj peb tuaj lawm, puas yog tuaj txog pem no. Kho siab tiag tiag yom. Nco hluas nkauj tag tag yom. Pab yawg nco hluas nkauj tiag tiag no. Txog ces peb mus tua ntses mam thaij nej saib dua. Cov no yawg hauv nab noj, yawg tawv hauv nab tawv hws lug thiab. Ub, qab tsis ntawd. Noj nyoos, peb noj cov, coj kom nws ua kua xwb, thiaj li pam yav tag kis. Tag kis tso mam ua npaj, no tsis ua kom tau cov loj loj rau tag kis kuv mam ua kom khav rau nej. Tab sis xav li qhov thiaj ua noj me nyuaj zog lawm yog tias yog muaj daim lag zeb loj kom zoo ua si nyob nram ko los mas muab khav. Xav ua tsi, ua tseem ob daim. Noj tuaj los ntxiv thiab, noj ntxuag rau tuaj los kwv tij no mas thiaj khav. Nyoos. Yus hu ntawm ntxiag los ces muaj tub os. No kuv tub. Tsis paub kuv xeem li. Noj qaib nyoos tas peb noj ntses. Noj qaib nyoos no puab ntsis. Qab tshaj plaws. Leej twg xav noj ces hu ob tug no coj tuaj noj. Ob tug no hauv nab, nyob ntawm Naj Lawv na. Peb Peb ces tsov noj kab nyoos no no. Pos nig twb tsis lawv tawv li na. Nyab hnov, nyab saib pom clip YouTube nyab txhob hais nrov nrov yog. Tus ob daim. Txhob ntsis ntau ntau, koj tib yam tib yam. Tam no ces peb mus tw ib co los ua hmo noj. Diav, qab tiag, noj mov ntau siab xwb, heev tiag tiag. Los tus muam, tsuas. Noj mov, peb noj mov peb mus tua ntses saib zoo cas, tag kis peb mam li rov qab tso nej saib lawm. Nyob zoo, npaj nyaj kaj sawv ntxov, no peb tuaj noj ntses pem Nab Lawv pem no dua. No yog npaj nyaj kaj sawv ntxov. No peb mus plaub dej, ib xuab moos tsis lawv ib tug ntses, lawv tib tug pas laj, qab hli dhau tsis muaj ntses li. Yawg Tub tseem cuab nkoj tim no seb, xuab moos tim no puas mag. Tam sim no peb tuaj peb xuam los tsis mag ntses li, tsis laib ntses li. Yawg Tub tab tom los tim no. Tag kis no mas noog quaj zom zaws, koj siab tag tag. Tseem pw tau sawv sab. Qaug thiab cas tag kis no tsis sawv li. Pab yawg pw pawg lug xwb. Yam nej qaug heev os. Qaug hnyav os. Nag hmo nim tsa ob peb poom pem no na, tsis sawv li. Ntawm no peb los mus tsev, nag hmo peb tuaj, peb tuaj pab mas ib leeg plaub neeg, thaij nkoj los tsev, cov xiaj lawv tsis kam nyob. Pab paj txais na. Ntses tawm heev neeg. Pub zam no, peb los mus tsev, tsis tau ntses ces rov qab los, ntuj los nag dej nro ces rov qab los. Nag hmo peb tuaj los tsis laib tua. Ua zeb los. Ub, los txog, tshee kawg. Los txog kiag. Txog kiag qhov chaw lawv tso dej, peb los ntes nkoj peb cov tsheb nyob. Sawv li os. Txog lauj, mus tuaj xub no ces lawv xub tsis tuaj lauj. Yog. Tas zaum no ces peb mus ntsam vias ntawd ces peb tsis tuaj lauj. Nas khoom rau peb mus tsev. Poj niam to to lawm lauj yom. Peb ces lam noj cov qwj nyob pem pob zeb no xwb lauj. Pab niag muv tseem caum kuv los txog nram no na. Yog, peb ces sib ntsib zaum no xwb lauj. Los txog mus tsev lauj. Tau ntses noj ces nqa hneev qhuav mus. Tau ntses noj ces nqa hneev qhuav. Tau noj los kav liam mas mus yuav tab laj. Dag xwb, peb mus ntuj los nag tsis laib tua ntses ces peb rov qab los, mam mus tom tab laj muaj ntau. Ntawd tsis muaj tsi. Tua ntses los tsis laib ntses ces los mus tsev, los mus li xoom kas xwb, los mus haus npias xwb. Tua ntses los tsis tau ntses noj ces rov qab los mus li xoom kas xwb. No tab tom los tsev no hmo peb tuaj ces mus ploj ces kuv laib tua plaub hneev, yawg Yij laib tua yim hneev, yawg Xiauj tua ib hneev na. Ces laib npaum ntawd na ces muaj ib yawg tij laug nqa laib ib co los peb ua kuab noj, tag kis no yawg Tub mus cuaj laib ib co, laib 20 tawm tus. Lam nqa cov no mus ua kuab noj xwb. Peb tsev tuaj xub no ces tab laj sim neej. Yawg Xiauj ntawm no coj ob tug hluas nkauj tuaj ces hluas nkauj tsis kam nyob, hluas nkauj los mus tsev lawm ces peb laib los. Quaj dub dig ces peb kawg laib los ces los tsev. Tab tom los txog chaw, leej twg pom kuv clip no ces pab kuv like kuv share thiab yog leej twg xav noj los hu xov tooj kuv mam coj nej tuaj na. Kuv tsis muaj nkoj tab sis mas kuv mam li qev mus hais cov niam txiv lawv coj peb mus. Tsis laib ntses noj los kav liam, mus nyob nrog poj niam me nyuam thiab tsis nyuaj siab. Ntawd leej twg pom ces pab kuv like kuv share rau kuv thiab na. Kuv share kuv tiv tam rau kuv, kuv subscribe rau kuv thiab na.